ba deputadu sira tenke halo fiskalizasaun iha baze ho loloos, no la'ós halo fiskalizasaun ba sira-nia an rasik. Deputadu bankada CNRT Francisco da Costa Ikulai, liuhusi plenária afirma, deputadu ida labele halo fiskalizasaun ba nia an rasik, mezmu nia kaer projetu ruma, tanba iha lei artigu 92 Konstituisaun RDTL katak, deputadu hanesan reprezentante povu iha ninia knaar mak halo fiskalizasaun. Karik deputadu ida mak kaer projetu ida, oinsá mak nia bele halo fiskalizasaun ba nia an. Hakarak husu ba Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru, sosiedade sivíl, média no povu Timor-Leste, no autoridade sira ne'ebé ke liman-na'in governu ida-ne'e, atu bele haree katak deputadu labele halo fiskalizasaun ba nia an rasik. Maske lei, tanba lei hateten dehan iha artigu 92 Konstituisaun da Repúblika, katak deputadu reprezenta povu Timor-Leste. Ninia knaar maka dehan halo fiskalizasaun. Mas kuandu deputadu ida bá hala'o knaar ida hanesan kaer projetu, oinsá ba nia fiskalizasaun? Será que bele ka lae? Bele ka lae? Koloka fraze ida-ne'e ka liafuan ida-ne'e, tanba ita hotu reprezenta povu ida-ne'e. Povu ida-ne'e sakrifika hotu independénsia ida-ne'e. La'ós de'it ema lubuk ida. Se ita hetan ona priviléjiu ida, ita hakarak hadau tan povu nia direitu. Ida-ne'e maka dehan reprezenta do povu. Ha'u hanoin ne'e la loos karik. Tanba ne'e buat ne'ebé povu nian fó mós sira-nia direitu. Atu nune'e sira mós bele hetan oportunidade mós. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.